Diah carana. Sayuwa. Wah, kula paduka Sang Hyang Arya Dasa Saksi. Né bakal ngalah, Kyai. I Gober Kuning tinalah dening I Siwer Mas. Siwer Mas, ané bakal ngalah. Sayuwakti mawisésa kahananipun Diah Caraka. Sida makawin parwataning pedang kawulan putih. Oh, prasida ngawinang becik jagat. Iya, sama kan, Blis. Iya. Terus lagi, jadi sampai. Lepas, lepas, lepas. Iya. Antian bawas pun sering ulet kayak. Iya. Uli sasampun ning aksi makadi kawéntenané, Gusti. Iki sampun parangga. Rawuh kegelis pamargi, Gusti. Wah, iki. Yén sing mula ulian jelema sakti, yén sing ulian jelema ririh. Wah, belah, cucun-cucun, ini soal. Daging. Loh, ya, enak gitu. Iya, iya, sama kado. Enak. Baru padang alih-alih. Pakai api jauh lagi. Mulut, iya. Wong wis siap berapa jenis man. Wes menang kalau nyokir. Wah, kula paduka Sang Hyang Arya Dasa Saksi. Puniki. Mapan sampun aku, masa sila parwan jenis parwan sila. Enak tulis aku tidak pakai. Sekarang aduh, besar pulas ya. Urut di Gusti. Ayo. Isian celana, wé. Bébék Déwa Ratu. Gusti Patih Déwa Ratu. Iya, betul, ya, ya, pulas, kalau gitu. Makin, makin, makin sampai. Iya, cara kembar begitu baik. Ya, Nyai, ya. Cara kembar. Yukti, yukti, karuno, karo, gitu. Saja, saja, aé, kawisésan, Nyai. Dewa Nyiwi panugrahan sira Hyang Hyang Durga Bhérawa. Kéwala pin saja sakti. Wah, masih ada apa-apa? Bani-bani mamadu linggih daya kota. Mapan kadi rasa singsal kita anglarkan gati kélah pangiwa. Duaning pelih Nyai ngamekang kawisésan kapangiwan. Matemahan bukit liak nista dama. Bukit pelaksanaan ini ada ngomong nista dama. Iya, samangkana calonarang, arang bukit. Nah, di sesubané uking tu mamurti lantas Nyai dadi calon. Pinalah dening I Brahma Kaya. Yadiastun cai nglarang berarti nglarang Calonarang kalah, kalah kesaktiannya buat I Brahma Kaya. Brahma Kaya pinalah dening I Gober Kuning. Yadiastun nglarang I Brahma Kaya, Gober Kuning bakal ngalahang cai. I Gober Kuning tinalah dening I Siwer Mas. Siwer Mas ané bakal ngalahang I Gober Kuning. Siwer Mas tinalah dening I Beléga Dawa. I Siwer Mas indah suba bakal ketaonang bani Beléga Dawa. Beléga Dawa tinalah dening Wangkas Candi Api. Nah, I Beléga Dawa sing ada lén mula Wangkas Candi Api bakal kalah. Wangkas Candi Api tinalah dening Sang Hyang Widi. Nah, Wangkas Candi Api mula katangkupang kalahang bagian Sang Hyang Aji. Apa Sang Hyang Widi ada dening tungtunging pusaka kumaki? Nah, Sang Hyang Aji Rinrin mula melinggih di tungtunging senjata tadi. Nah, janur mau pecah, pusir. Sing, mau mati anak ini. Siap mati ya itu. Nah, saja. Ya. Terus. Alon-alon mesti mati. Sampun aku supeksa. Wah, ini kan. Tapi sesa di mati. Aduh, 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 aduh. Ya. Alon, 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 alon. Ya, ya. Merancak, merancak, merancak. Mesti mati. Alon, alon. Waduh. Api mabulung-bulung, Déwa Ratu beli. Wah, pusakané pesu api, Déwa Ratu beli. Terus. Apa jati guna praya jagate? Ah, apa alih cai mai? Apa tetujon cai teka mai? Yai adi yukti mawisésa. Enak tumedun bukit laki. Yadiastun ngarang kene paring awak sane rapuh. Yadiastun bakal ya kanak siu. Enak. Tumedun bukit. Ayo, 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 kocak. Kenapa wonten apa lho? Iya, mula saja mawisésa. Do mapi-mapi belum, do mapi-mapi tanduk. Wéh, anak ngudiang mai, mirip angsa. Kén-kén, parilaksana jadi anu. Diah cara kembar. Wih, diah cara kembar, iya. Mawar kata tanya lawan sira ing ulun. Apa alih mai? Dong mabalik matakon, bin wake watune pitemo, dong mabalik matakon, apa alih mai gitu? Menawa kita nata ruwingan, ri parisolahmu. Setata angaturaken rare pinaka piranti. Mirip Dewa saking palaksanane. Setata amati-mati wong rare, angaturaken bade kita bocah juga pinaka piranti. Amula di penukuran Raja Purwa. Pakai kaki apa? Dadi kaki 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 itu lah pada dengan. Weh. Swaraja Luwung Pawestri Atmoja. Kénkén jeg gedé, sesuah kang bungut cainé cara nginantung. Oh, yén kai ngalih di madan raré, pelih majalan kai kéto. Pasti ku sampun iwang. Nah, mirib cai sing nawang. Unduk guru susrusa, bakti susrusa pagelar, kagelarang antuk Diah Carang Kembar, katurang raré ring linggih ngabén ida Betari. Iya, tetansah bener kagelarang. Singsa, singsa lekas modél. Kénkén, mirib pelih, mirib pelih pajalan baktin susrusa kainé. Oh, dia marah kali balik awas. Bro, dia. Ya. Waspada, Gusti, waspada. Mirib pelih menawa singsa sama kadu. Dong, mapi-mapi tu sing nawang. Yukti, yukti singsa gitu. Suba jelas, suba jelas. Pelih pajalané ini ijané bener. Iya, iya, ada wong. Maurip. Wong nglaraken kaki di kandang kawisésan. Pang harus ngaturang wantah. Pang harus ngaturang wantah. Oh, boleh. Itu mana ajak-ajak ke kita. Dong yén ada anak nunas panugrahan kawisésan. Pang aturang piranti sarana pinaka daksina maguru susrusa malarapan antuk bayi raré dong ijo manuk dong begitu tuané madan bener. Mapan mara wantah kelemahan anu makaran. Pakiwa kelawaning kelemahan. Di luar jabang ada di madan dulu ini. Pasti dia bisa kali madan pakiwa lawan pendengar. Sing kepasakan. Apa yang tu pakiwa? Apa ni madan pakiwa? Sahanane rana wong maurip panglaraken gati pulangan pakiwa. Yén ada nak ngolah tubuh, ngolah rasa, ngolah napas, to sujatiné madan pakiwa. Laksana niku miyane sisih manut madan pakiwa. Ciri bakti lamakana sida dicapkang kawisésan pun sira manusia. Nanging iya, yan samakana ada pun siring ulun singsal kita anglar ugi kita mangké. Kéwala sing mapisalah. Pada-pada olah pamantun. Kéwala titiang pinaka tabung danu di benang gemblak. Pelih laksanané sing muané bakal mati. Eh, Rakriana Patih kejaga cainé. Omong kena-kena riawak kesatria. Béh, ngangkat déwék cai ke sinatria satria. Aling, aling, abeng datu medang kemulan. Ngangkat dadi aling-aling di medang kemulan. Angodal luwu bhinneka lawan yatra kemana? Mai tekan cainé masesuaken unduk rua bhinneka kapining kai Hyang Acara. Anu dharma satu. Anu dudu dharma weci makada. Oh, di guminé ada di madan dharma satu, ada di madan dharma weci. Yan tuhu kita sampun kamuruk. Yén saja cai suba nawang. Mangkin kita ngarakan di kandang dharma satu. Nah, cai ngelarang di madan dharma satu. Sira, iya, Carang Kembar ngarakan kandang dharma weci. Eh, waké Diah Carang Kembar suba sinah ngelarang dharma weci. Nah, agem, agem pada kegelaran. Ah, paling luwung ngisiang agem-ageman dharma satu weci. Musa kasih kegelaranku. Ya, nutik-nutik kegelaran. Yan pan pirang menadi petak sinah. Satundarmaning ksatria pun sing. Benar. Maperang yuda lawan pun sira nglaraken darma weci. Mangké ing ulun datang aku ya. Mapan kita sida. Wanjuk dirupa pemadep-madep pengadep pun sira yang tunggu. Benar. Wah. Yo, jani semua titiang. Anglarang mana darma saduning kesinatriya. Mula pacang mapedot lawan darma saduning weci. Yang kuat sampun ambil. Kita matu senjata cilik ini. Ada dia cai ngapa senjata cilik, mai? Songkok cumangkah. Ya, opak, cai. Sapisanan. Amun senjata dewata.